sepenin abang ha jeng tau in enam kada tu ni cing tua lai tau song le chile mang la tu tu la ha hai teu ke thamba ma sepen ben so kita un ta dam kai pu an kham ni coming ki se hi song le ami pi mo hi mo hi het chi ni na umin si hin chi man pasai na ma dingin dam thei te le ya kape mawa ta hen chak hi diu ka ta sanin kitang ta ke de ma ke ka la thil khat hi tu ni neu cha ka se no min organization le bala ka se mi sangin pathin nung se min inam oi na uzal chu ke yo ka na pot da in day 27 February a chu ka pot do a hi in day 20 jenge chu bai tham ding a ka hi in International School of Reconciliation te saina no in Healing Hearts Transforming Lesson workshop in ni som le ni sagi ka ga zawa hi in ka hni jing a thai ni hen mai dam zo ta lo ding se ma la pa ne ki pu do ta ti hi loi te hon an se vin na ka sal he jing in je chu ka ga chi na chu nai the ma hi lo ji chun Africa Rwanda mu na hi hindel na thi zong hello bang chun kaloi hoi hin vice president Nu.Ngaineikim organization na hin VP organization ko ma hin Nang Houlimna lang hi in ken jong condolence message hin jing kating chichuna na sim tha di he katia kaji hi kaji zo tain ka phone hin ka koi denin ka thot nung pon aji chu pathin hi nga hin ka ta bin pakai hin khone la ding hi zong le chan ge ya organization na gam den na ma dinga ki tong khoma along chunga be ka sei lo ding along ka mi hi khat be ka bat ha sa lo ding chu ka nung poi a hin poi hi a hai na hu hi na zo pi te te in der pathin ko ma ka taw ka chang se aruma ko a hin ka tawin ka taw ma sanga chi condolence se ka ji hi ka taw zo pha chung ka lung thi ma hin ka nom ta pu in pathin ni na hin na hi tu in te ti chu na ki na sa ta hi ka ne hin ale PP organization ngai do hin happy ni in thot do loi jin aji chu ki ho chu class ka la ti mu le center langa chu network ji la wa hi in laya hotel na pet wifi access na bol thi pet chu ni hin thot do ina tin ka don ta pun ka lung thi ma chu atamin ki mun ti ta ma chu ki ne zal chu ai wangin la ani khu chu ka sim le ke hi dit 20 ai lai hung di ka hi in date 7 year hi in ani hu chu ni som war ki wa na lai chan ge ya hai na hu ne ding chu ki ne ki lo ta salung ge la chu ai wang chun ka hin thot pu nai le ki dang ta in wa wang hin message in thot in khu hin he a phado me ti chu ka hin za pa in pathen ka ta ma jing in ka ki pa de jing in tunin ka min ka i ni i po nu ni nu ai wang ke ki pa e bizenan ti le pathen ka ta na sa ni ti ka mun pathen ka tham pa in Day 20 ni jing ka in ka mungin azima man ka ga chi na hi le hu he ta lo banga chu ka ga chi a khut a hin thang in chi bai hin ro ni ki pa ma sing ke chu ti ka hi za thi ni pa ma hi e lung se da ka taw na sana amazon jinun ro se ne o zan ya pat chun ma cha hello ko nga mai tan nang hung le chi bai hin bo le tin ma ko da la min chi bai zo long chun kuna sanai hin ka to de he ka chunga hin ka ki ngai san chung khat pi to hin ka ki pa ma zingin ka lung na chimin e na nga hi dingin ka ye din ke chu ka hi ti za e ngai ho he ta chu ka se hi po in lung na chim se na a ko ma ka holim the ya pathin ko ma ka taw khom the yo na e chi bai the ya ka chunga aga ke ngai the chom khat chai jong le chi chu man pha ka sama ma jingin a chunga aman za hi ta jong le i chan ge in nga ji in
hít đập bằng nát thục lắm phum mà hít chân cái thục cái bạ mà em thiên Chunga cái bạ thu cái xe ba nã mà chung để lòng cái bạ thu cái xe yên lung xe in ngay vin lung xe số cái vin coi mà cha tu nia hi Kamthang dam na tingin patau poi ti umlo diwa hin itau so ke diwa hin ai wangin pathian thilbon ke ti hin koi pathian a hi mongin mi hemin i tabangin tuk tin tam ding de yen dal zong la han pathian in phan ti ati ni pha chu mi hemin wang tha na bol the na ima cha ki nei koi beyond mi hem bol the na hi tai ti tu ni se do no movin Pu.P Women Organization for Human Rights in zong cái bao mà cái sama mà jenge aje chu na tam pi atok do je a ki pa thu ka sei nom zo hi in tu ni in amani da ta ve ta ika ka sang win tunia nam sunga organization chon ta hon ama hin khu a para i bi izil do tiu ham ti tu ni in nei chi leo hen ka no min a thi ta i mo i wa i ka wa i ngai lu chu apan na di ka sapon Kamthang hin khu apana he to ding poi mo ta ka he khat chu ama hi zu le san na no ne no be a social organization a lam kai khat chu hi in chi khang tha tam pi tu ma ba na tong ding hoi zong ama ta bang hi te ti ke ta san le hal gao pham organization na tong i ti ting le sit na tong a ki gen lo di win ka de pathin na tong hi serving humanity is serving God na di chat atu mi hi ma di nga na ti tong ki ti chu pathian na tong hi ni chu ama hin ko apana khang tha ke ni ta ki soi ta ko hi ta hen ama in nam na ipiti hin to am ti pa ama hin ko apa hin e hon rong jin to ta pi ne yu ti hi dunia ama lung Chunga pa katik na no ti pen so hi in pathian in adal ha anam hi amanda hatta zongle pathianin dal hakun tin atto ga ho zo se pathianin hathi bu hen lang nam ki le do na hi hen ti zong chu ka se do no min Pu.P Women Organization for Human Rights in ka mai bu now sa na zon pending in ke ho in zong pun hin ku wing ka ting pa sa khanin pa khat to hin tu mu wing ka ting chu ke ho dinga vai tha na nu ha pen hi tai te se hirom le ngai do matin ni se kha ho ke thien in nam pum pi wa ding le in sum mi te a ding in phathi en bu pi taw han chu kai pa bon pan present ki pa in English te provoke kadin pil ni zo hi so ding ken thei tho ding hi ze hi ni zo ki pa ding hi ti khadam in hi jong la mi ma ding in azui ha in tu ni hin Pu.Kamthang hi ngai lu so ke win in sung mi te loi nu hi no cha te ho hi na ho bawin naman sa hi pon nam pi win naman sa hi ke ti no men chule aza phazo si alung hem lo om poi ti chu he cha we om le tunia in sung mi te na ho bawin na tho hi poi nam pin Pu.Kamthang in da hau hi i tholal pi che ki pon che hi ti chu he cha we kan pon do hin tin chu ban le nama dinga society dinga tu chan purpun pia dinga apan la no na pha to no zo si tu ni hin athenin ada ha in summi te hin nam mi te hin phathei bon an ei le thu ta ban ti chu ka taw na no mane ka ki pai